Миллион Шымкент. Бүгінгі ойынның тақырыбы біздің уақыт. Сонымен көреміз әркімнің өз уақыты болған. Сонымен сал серілердің уақыты, сол сал серілерді үйіне қонақ қылып күтіп жатқан ауылдың бай болысы. Ой, ауылға сал серілер келіп қап, ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Assalamualaikum, assalamualaikum. Көргеніме өте қуаныштымын. Ой, рахмет. Әйтеуір күтейін десем, қолға түспейсіздер. Бір қарасам, ана тойда жүресіздер. Бір қарасам, мына тойда жүресіздер. Историяларыңыздан көріп отырам бәрін. Бай екен, несіне әуре болдыңыз? Ойбай, сендер секілді сал серілерге күтпегенде кімді күтем? Шайға сайық, келіңдер, отырыңдар. Отырыңдар. Ал, бай еке. Қасар, аумин деңіз. Аумин. Прама темір, сым темір, отқа... А, бұл детіске өзі... А, Құдай берсі кең бас, дастарханға беріңіз. Аумин. Ой, сені көргеніме қуаныштымын. Нұржан сала өзіңді танып отырмын. Бірақ мынау қасыңдағы сал серілеріңді танымадым. Ай, бұлар менің көшіме жаңадан қосылған біреуі ақын, біреуі аңшы сал серілер ме? Ойбай, ау, аңшы де. Құралайды көзге атқан мергенмін десеңші. Құралайды көзге атқан мергені былай тұрсын, Құралайдың өзімен 2 жыл жүрген. Мына тамақ келгенше аңшылықтан серіліктеріңізді қызық болса айтып отырыңыздар. Ал тамақ келгенше серіліктен аңшылықтан бір хабар айтып берейін. Иә, тамақ келгенше аңшылықтан серіліктен айтып отырыңыздар. Тамақ келгенше айтсай енді. Ой, баяғы бағана сіздің шаңырағыңызға келе жатқан кезде таудың бөктерінде садақпен отырғам. Түбінде қақ қызыл семіз түлкі жайылып жүр екен. Түлкі жайылып жүр ме? Ойбай, жайылып жүрген қандай түлкі болды? Сонымен мергендігім сынайын дедім де, қақ маңдайына жіберіп қалдым. Бақ шіркін. Әй, өтірік айтпа, ол түлкіге тиген жоқ, басқа нәрсеге тиді ғой. Енді неге тиді ол? Әй, тоқта, шешіп алыңдар, неге тиді өзі? Әй, басқа маған тиді ғой, сол білесің ба? Тура маңдайыма тигізген. Маңдайыма тигізген. Баса қойшы. Құрып кетсер, тура маңдайыма тигізген ғой менің. Ой, аңшы бастарханды сыйласаңдаршы. Ой, бастыңдар ғой, сүйізі салаттың бәрін. Құран аға. Көріп тұрсыз ғой, тура маңда. Ой, бай, мына артым қалай. Қалай қалай деген адамың сенің. Мен басым арғасы қатты ғой. Ішіме басыма кірді, ішіме пәскер атты. Арқамдан шықты, Құдай сақтасаң жоғарыдан шықпалды ғой. Ой, сен біздің шаңыраққа кімге отқанын білесің ба? Ой, белгілі Нұржан сал өздерінің сал серілерін ертіп келіп отыр. Ассалаумағалейкум. Есімім Нұржан сал. Уағалейкум ассалам. Менің де есімім Фернандо. Пернебек ойнап айтамын. О, байеке, жаныңызда жадырап осы ауылдың серісі боп, мен отыратын едім, бөтен елдің серілері кеп жаныңызға алып алғаныңыз жөн болсын. Ой, іші тар неме, мықты болсаң Нұржан салмен өнеріңді сынасып көр. Нұржан салдың өнерін көрейік. Сенің жасың үлкен, сіз бастаңыз. Менің жасым үлкен болған мен, сенің жылың үлкен ғой, сіз баста. Дей берме, айтсаңдаршы. Қасымау ерген жігітке қол қасалып Бір түнде сегіз қыздай Алып қаштым аридай, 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 аридай Бар өнерің осы болғаны ма? Енді менің өнерімді көріңдер Әкел домбыраны Ойнатпай әкеле берсіндер болады Осы екеуін жұмсағанша осы домбыраның өзің алып жүрсің болмай ма? Біраз шығар бар ғой Әуде! Бұрың! Халададай! Халададай! Қарлығаштың! Қанатынай! Харғамау! Әуде! Тені бұдың! Харадада! Әуде! Варадада! Варахаға! Учу-чу-чу! Қарауадау! Дедім ая! Не дедім? Түсімет, қой! Өйдедедеп, өйдедедеп, бір айтын қой! Байдың үйінен сері көрдім топ бала! Ішінде мен жоқпын оппана! Әй қыздар қошта! Менім мен боста! Біз сал серілер іздеп носта! Ал,
Asal serler, sendler gelip aul aymak kuanıp jatır. Yeah. Sırtka şıkıp altı bakan tebinder. Piratka mününder, PlayStation oynandır. Odan da aksiyek oyunu oynayın. Ha, aksiyek oyunu oynayın. Ya. Yeah. Lan itler tık koymasan hak etip balat. Aksiyek oyunu oynayın. Ha, kızlar. Hop. Ha, ket. Hop. Otur, otur. Be, berken. O, bayağı kızlar da ayağa jiberdiniz. Ayna körşü ağlıngızlar va saset kızlar go. Üyge adam kelse oturup alat deyiz, ketpeyiz. A, sona dedi bak. Bayağı ar jağında otqan qaslıudun özi eken, ha? Qarlıqaşta aytasın. Qarlıqaş. Nağı sal sen ekensin qarlıqaşqa közün tüsse. Qarlıqaşqa qaşıq bolmagan jigit joq şıqar. Qallasan atanası men söylesip atastırıp beri. Keremet boldı. Qarlıqaş. Ay, be qarlıqaş men alam. Qarlıqaş men alam dedim go. Osa awlda serisimin men alaşqa. Hasan amaysın ba awlda jür go bekerdi. Qarlıqaş tawın görüp go adam. Tura keyinge taqalıp qala degesin desin. Qoş ay ber jağında jadran alasa jadran qanday? Ay, be jadran ne qala men o in minez it qoyon men qaytmayım oğa. Osunda ırbayıp ketken bul. Jal sal ser bolgan ke betinen qaqpaydı şıqma. Üstüp aybetmeysindir, aybetmeysindir. Sağan o qızdı atastırıp bersem, sağan astındağı kürön qasqanı berem dep oturmın. Ya, kürön qasqan. Мен алмайсың да ғой атқа. Ой мен. Мен алмайсың. Екеуін ақыры жаныңызға алдыңыз ғой, а? Мықтысыңдар ғой. Мықты сал серісіңдер. Ертең Ресей елінен губернаторлар келеді. Екеуіңді сол губернатордың алдында бұл-бұлша сайрататын боламын. Тай, ей, бай екеуін алдың. Дұрды жазды, смела өзім. Ей, сен не деп тұрсың? Қазақ өнерінің бағылан басын көзгенің табалдырығына сүйрегенің бе? Ей, бүгін барып ұлың ән салса. Ertem Kazak'tın namısı yok o gün koy deyip Karagöz kızına tam satsın. Sol günü ne istiyorsun? O günü toyum var. Oğ bakan değil mi? Kasarsan da oslar emez. Gubernatörlerin altında özün en salasın. Ben mi? Ya. Rahmet. Bar talantlarımızda barında bağalay bilek. Kurbanov Furkat.